Yơh. Ƀă. Hlâo kơ či nao kơ hrŏm hră tơlơi Ơi Adai pơhiăp. Yua kơ abih bang ană mơnuih ta thŭn anai lĕ ñu lu tơlơi đaŏ. Hrup yang lĕ tơlơi đaŏ lĕ pran jua ta ñu phara hăng tơlơi đaŏ. Wơ̆t hăng ană ƀôn sang, wơ̆t kơ ƀing khua mua, wơ̆t kơ ƀing dŏ pơ čar Mi, čar Prăng, djŏp. Kâo kơnơ̆ng laĭ lĕ, kơnơ̆ng djuai ana, ană čư̆ čhiăng ta pô đôč. Bơ djuai ana arăng anŭn kâo ƀu thâo krăn ôh, yua kơ arăng hmâo pơjing laih kơ bruă. Tơlơi đaŏ arăng Ơi Adai pah mưn brơi arăng. Ơi Adai pha brơi tơlơi dưi arăng. Hmâo jih laih lŏn čar. Hmâo abih laih gơ̆p djuai, kơnuk kơna arăng, dưi kjăp, dưi hmâo tơlơi gum gôp, čem rong hơdăng djuai ana arăng mơ̆ng kăn, hơdăng duă tơ ñu hmâo jih laih. Bơ djuai ana kơ tơlơi ta pô anai lĕ, ai ñu tơlơi đaŏ ƀing ta, rĭm čô ƀing ta lĕ anŭn hmâo mơ̆n tơlơi đaŏ. Biă dah lĕ, hră Ơi Adai ñu laĭ đaŏ ka ƀu thâo ngă sĭt ôh. Tui anŭn yơh, blung hlâo kâo bơni laĭ jăk kơ ƀing ta dŏ hmư̆ hăng tơlơi juh lum ai tiê, pran jua tơlơi dưi ƀing ta dŏ hmư̆, kâo đŏk brơi hơdrŭm hră Luk črăn 7, jơlan 1. Laih anŭn ta kiăng hmư̆ tui thim dơ̆ng, tơdah ta kiăng lăng, lăng abih kơ jơlan anai. Ai ñu tui mơ̆n. Yua dah kâo kiăng hiăp lĕ, hiăp kơ tơlơi čun đôč. Kâo đŏk mơ̆ng jơlan 1. Akŏ, hră Luk lĕ akŏ ñu lĕ tơlơi plư arăng ngă soh. Tui anŭn yơh ayŏng adơi. Jih jang ƀing ta ră anai tơlơi đaŏ kơ ƀing ta anŭn. Hmâo tơlơi đaŏ amăng bah, amăng gai, amăng tơlơi mĭn ta hmâo tơlơi đaŏ. Biă dah lĕ ta ƀu thâo răng hăng tơlơi plư. Tui anŭn yơh gleh. Kâo đŏk mơ̆ng jơlan 1. Kâo laĭ glaĭ dơ̆ng, hră Luk črăn 17, jơlan 1. Yêsu laĭ hăng ƀing ding kơna Ñu: Sĭt biă mă yơh hmâo tơlơi plư ngă soh, samơ̆ răm ƀăm kơ pô ngă tơlơi plư anŭn. Jơlan 2 anai dơ̆ng. Hiam hloh akă sung boh, mơ̆ng sa boh asung kơ pơtâo ƀơi kuai ñu hăng glŏm ñu amăng ia rơsĭ kơ ñu plư lê̆ sa čô čơđai anai ngă soh răng bĕ gih. Tui anŭn yơh ayŏng adơi. Ai ñu hră Luk čih čih. Ai ñu abih bang ta pơmĭn yơh. Yua hơget kâo dŏ laĭ kơ tơlơi ta lê̆ anai lĕ. Jrai ƀe ta anŭn, kâo kiăng laĭ djŏp mơta ta ngă pla hmua, ngă hmua mơdai, pla tơr, pla bui, bui ƀơ̆ng, kiăng hơdip đa djuai ana ƀing ta. Ai ñu ta ƀu thâo. Ta kơnơ̆ng thâo lĕ tơlơi đaŏ, lĕ tơlơi đaŏ, tơlơi đaŏ. Hiư̆m pă tơlơi đaŏ ñu jing. Hă. Tui anŭn yơh ayŏng adơi, brơi kơ ta wơ̆t ană ƀôn sang, wơ̆t kơ pô khua mua, wơ̆t kơ pô kiăng mă bruă. Tơdah lĕ ta abih bang ƀing ta dŏ jing kơ tơlơi đaŏ anŭn lĕ, tơlơi đaŏ ñu phara hăng tơlơi ta hiăp. Yơh. Ñu phara hăng tơlơi hiăp. Sa anai anŭn Khua Yang Yêsu ñu laĭ, mơnuih sa anai Khua Yang Yêsu ñu laĭ hăng ƀing ding kơna ñu. Tui anai, sĭt biă mă yơh. Hră Ơi Adai kâo kiăng laĭ. Ƀu djơ̆ hră Ơi Adai ƀlŏr ôh. Ƀu hră Ơi Adai djŏp črăn, djŏp jơlan, djŏp anih, djŏp hrơi blan, djŏp noh čroh ia. Ñu laĭ ƀu djơ̆ sa ƀah mơta ôh. Sĭt biă mă. Yua dah kâo kiăng laĭ tui anai. Bơ ding kơna ñu. Hơget ta kiăng pia ding kơna lĕ? Pô mă bruă. Hmâo mơ̆n ƀing anai lĕ pô mă bruă kơ Ơi Adai. Ta kiăng pia lĕ ră anai anŭn kiăng lĕ hlơi ding kơna. Đưm dih 12 čô đôč ding kơna ñu. Bơ ră anai dơ̆ng tar ƀar kơ lŏn ala dih ding kơna. Khua pơtô. Tha sang yang. Pô wai lăng čơđai. Pô wai lăng hlăk ai. Pô wai lăng čuă bi ki lăng amăng tha djŏp mơta nơ̆ng. Lĕ bruă Ơi Adai. Pô anŭn yơh, pô ding kơna ñu. Anai dơ̆ng ñu laĭ. Tơlơi plư, ngă soh sat. Bơ ding kơna ñu dơ̆ng tĕ, ñu pơtô ding kơna ñu laĭ, brơi diih răng bĕ. Tơlơi plư diih, hăng tơlơi soh sat. Bơ ta ră anai anŭn či ngă. Kâo kiăng pơhmutu kơ ƀing ta jik hmua pla mơdai, tơlơi plư ta hơget. Hmâo lĕ sa čô nao weh anŭn. Hê. Ih anăm ngă ôh hmua anai. Kơ̆m lah. Ih ngă hmua anai kơnh yang krĕ lah. Ih ngă hmua anai kơnh yang čĭ lah. Ih ngă hmua anai kơnh yang ia kluh lah. Tơdah ta ngĭ dŏ huĭ anŭn, anŭn eng ñu jing mơ̆n hmua anŭn hă. Ñu ƀu hmâo jing ôh. Tơdah ta ngĭ dŏ bral anŭn, anŭn jing mơ̆n hmua anŭn hă. Eng ñu ta ƀu hmâo jing ôh. Yua dah tơlơi anŭn yơh hră Ơi Adai Khua Yang, hră Ơi Adai, hră Luk čih anai, črăn 17 jơlan 1 truh kơ jơlan 2 anai ñu laĭ. Ñu pơtô ding kơna ñu. Sĭt ñu mă yơh arăng či arăng plư ƀing ta. Kâo kiăng blang tă ră anai anŭn lĕ. Lu ƀing ta đaŏ lĕ hăng tơlơi plư. Hơget tơlơi plư lĕ? Prăk mah anai. Hơget tơlơi plư lĕ? Biă mơ̆ng ta ƀu thâo hluh tơlơi đaŏ anai anŭn, tơlơi plư ƀing ta biă mơ̆ng tơlơi pa hao anai. Biă mơ̆ng tơlơi ta hip ham anai. Biă mơ̆ng tơlơi ta ƀu thâo phi pho anai. Arăng plư ta amăng hră Ơi Adai lĕ ta ƀu thâo năng ôh. Ta ngĭ lĕ anŭn yơh. Yua dah abih bang bruă anai anŭn kâo dŏ laĭ kơ abih bang ƀing ta dŏ thâo kơ tơlơi plư anai lĕ. Yua dah tơlơi plư lĕ ñu nao ngă djơ̆ tơlơi soh sat. Ñu laĭ dơ̆ng mơ̆n, Khua Yang Yêsu lĕ răm ƀăm yơh pô pơplư nao amăng tơlơi soh sat. Yua dah ƀing ta ră anai, abih bang ƀing ta ră anai dŏ lĕ kơ tơlơi plư. Hơget kâo čang laĭ lĕ, lĕ tơlơi plư lĕ. Hrup kơ ƀu hmâo tô kơ ƀing ta ngă. Ngă ur krao kiăng hmâo mă, kiăng kơ nao hiăp kơ ƀing chủ tịch nước. Laih anŭn chủ tịch quốc hội. Yuan Hà Nội ră anai anŭn. Blung ñu tih lĕ bơ lah, ô lah, ô lah, ta nao tơlơi djai hơdip yơh. Hlăk thŭn 2001, 2004 anŭn. Nao djai hơdip mơtam yơh. Anai cuối cùng ñu lĕ. Ră anai tai blung ta đuaĭ nao pơ čar Kur. Dŏ pơ Thái, dŏ pơ ană Kri. Tĕ ană Kri dŏ hmâo pran mơ̆n. Ka ƀu lĕ mơ̆n. Dŏ nao pơ čar, trĕ la čar Kur anŭn. Dŏ hmâo pran mơ̆n. Ta ka ƀu lĕ ôh. Bơ lah, rai pơ čar Mi. Đa đa lĕ arăng brơi ngă khua mơtô. Rai hrăm pơ kâo, Yuan lĕ ta hrăm pơ kâo, kâo pă, kâo kơp rơdih ih ƀăng lah. Nao pruh tĭng lĕ čăk weh Jrai ta. Arăng pluh ta anŭn đĭ čĕt đĭ anŭn. Lĕ pih mơtam. Laih anŭn dơ̆ng lĕ. Lu ƀing khua mua ta dơ̆ng ta ƀu ƀuh ôh lan. Lan anŭn Yuan anŭn, ñu anŭn dŏ lĕ, dŏ lĕ, dŏ lĕ, dŏ lĕ, djŏp lan weh. Ta či nao brŭt hluh ta ƀu thâo dah. Dôm hră mơar ta ngă kơ arăng, lĕ arăng ngă sat ta, lĕ arăng ngă soh ta, lĕ arăng ngă răm ƀăm kơ ƀing ta, lĕ arăng tĭ juă ta mơgô, lĕ čua mă lŏn, lĕ djŏp ta nơ̆ng. Anŭn pĕ kơ̆ng ñu anŭn, anŭn lĕ kơ arăng, anŭn brơi kơ arăng pô, ta kơ pô mă lŏn ta anŭn tăng. Ha. Anai yơh, ayŏng adơi. Brơi ta pơmĭn năng hră Luk ñu laĭ. Khua Yang Yêsu ñu laĭ kơ ding kơna ñu. Brơi ta ih răng. Lĕ mơ̆ng tơlơi plư soh sat. Ha. Hlơi lĕ ding kơna lĕ. Ƀing bruă đaŏ tŏng ten anai. Ƀing ană plơi ƀu djơ̆ tơlơi đaŏ anai. Ƀing ană plơi lĕ ñu đaŏ pran jua jăp anai. Ană kơ kông ñu ngĭ lĕ kơ arăng anŭn hiư̆m pă lĕ, ta pơmĭn lĕ. Jơlan ča anai, hiư̆m pă ta ih pơmĭn lĕ. Hlơi ding kơna ta ră anai. Kơ ča lăng ih thâo, ih thâo lĕ glĕ kơ mĭn anŭn. Tơlơi ding kơna anai lĕ jing pô, tơpul bruă. Ƀing ană čô Ơi Adai, ƀing anŭn ta ƀuh ding kơna biă. Đuaĭ hyu. Pô djă bruă anŭn lĕ, ba ding kơna đưm dih lĕ, Khua Yang Yêsu 12 čô đôč. Hlơi lĕ kơ bruă yang sat anŭn lĕ. Lĕ ñu kơ lăm ñu 12 čô ding kơna ñu hlơi lĕ. Pô lĕ yang sat, lĕ tơlơi plư kơ yua, Iskariôt lĕ yang sat. Yuđa Iskariôt. Bơ Yuđa Iskariôt ñu lĕ hlơi plư ñu. Plư ñu lĕ ƀing tha jang yang gah, ƀing gah Pharisi plư ñu. Ƀing Pharisi. Kâo kiăng blang anŭn lĕ. Yuđa Iskariôt ñu lĕ lĕ, yua kơ tơlơi kơ ñu đuaĭ tui Khua Yang Yêsu djŏp mơta rơnơ̆ng Yang Yêsu ñu pơdah. Tơlơi čih, tơlơi hnong hnăk. Mơ̆ng Ơi Adai brơi kơ ñu lĕ. Yuđa Iskariôt ñu ƀu ak ôh. Yua hơget ñu ƀu ak lĕ. Ñu kiăng kơ arăng pơpŭ kơ ñu đôč, ñu ƀu brơi ôh arăng pŭ kơ Khua Yang Yêsu. Yang Yêsu ñu dah mă klŏ ƀañ pŭng dua drơi akan. Yuđa Iskariôt ñu thâo mơ̆n. Ñu mă gơ̆ yua, ñu anŭn gơ̆ tui ruah. Ruah tal blŏng ñu tăm yơh Yuđa Iskariôt. Lĕ ñu nao kơ hrih arăng bum ta. Čueh mơ̆n. Laih anŭn lăng lĕ ñu hrih kơ mơnuih yang ngă. Dôm rơbâo drơi bui đuaĭ dŏ ia čhĭ anŭn. Yuđa Iskariôt ƀuh Khua Yang Yêsu ñu dưi ngă abih bang. Ră anai lĕ Yuđa ñu lĕ yơh pran jua hơjăn pô ñu. Ñu kiăng pơglih lĕ kơ Khua Yang Yêsu, ñu kiăng blơ̆k Khua Yang Yêsu, pă ñu nao lĕ. Ñu nao pơ mơtao Hêrôd. Tha čang yang, ƀing ngă yang, ƀing tha ngă yang prŏng anŭn, nai pơtô tha čang yang anŭn. Lĕ yua klei hơget lĕ ñu mĭn anŭn lĕ. Hơget ƀing tha čang yang, ƀing nai pơtô ngă yang anŭn, hơget ñu brơi kơ Yuđa Iskariôt. Ñu brơi kơ Yuđa Iskariôt lĕ ñu brơi kơ prăk. Kiăng sĭ kơ Yêsu. Anŭn yơh ƀing phung anŭn lĕ ñu brơi kơ prăk lĕ 30 denia. 30 denia anŭn lĕ sa boh čar tơdah čem mơnuih đưm dih ñu lĕ. Ăt tơ abih bê mơ̆n. Ñu ta tơ anai yơh tơ. Ñu ƀu phara ôh. Khua Yang Yêsu pơtă tăn ƀing ding kơna ñu. Đưm dih ta lĕ Yuđa Iskariôt. Ră anai djơ̆ lĕ ta. Ră anai ta kơ ƀuh anŭn djơ̆ ta yơh biă. Djơ̆ pô hlơi mă bruă kơ prăk. Djơ̆ kơ čar ta yơh. Djơ̆ kơ čar ta yơh ayŏng adơi. Anŭn tui anŭn yơh. Ta tĭng črôn lăn ñu. Ta lĕ rơngiă hĭ đoàn kết anai. Brơi abih bang pran jua ta, wơ̆t pran jua kâo, wơ̆t pran jua ayŏng adơi, wơ̆t pran jua plơi pla tơdơi. Pô hlơi kiăng ñu thâo khăp kơ lŏn ala ia djuh pô ñu brơi ñu răng. Ha. Ƀu djơ̆ lĕ kơnơ̆ng lĕ čar Việt Nam. Ƀu djơ̆ lĕ kơnơ̆ng čar hlơi hlơi ôh. Djŏp čar hmâo tơlơi plư čô čel đôč. Nik nak rơnŭk đưm dih čar Israel. Tơlơi plư yom phăn mă. Pơtao Êjiptơ. Hlơi pô pơkŏ mơjing kơ đưm dih lĕ. Ơi Adai brơi ñu lĕ Môis. Ƀơi ta anai kơ rơkơi mơ̆n ayŏng adơi. Ta kiăng hiăp pơmơ̆ng tô anŭn taih đơi. Ƀơi ta hiăp ră anai anŭn ai ñu brơi ta ƀuh wĕ. Tơdah ta tĭng črâo anăn. Hră Ơi Adai ñu lĕ krê mơ̆n, gĭt ta lĕ krê lĕ. Hrup ta ƀuh lĕ, hrup ta ƀuh lĕ ta hmua ta bir ƀu bŏt anŭn, ta kah ƀĭ đuaĭ đôč wĕ. Ha. Tui anŭn, tơdah ta črâo anăn phă mơ̆ng anai, khă pơ adih, khă pơ adih. Gleh. Tơdah sa čô ƀing ta thâo đaŏ Ơi Adai laih anŭn ta khŏm ñăm, khŏm răng. Ha. Yua dah tui anŭn yơh kâo ruai kơ ih Yuđa Iskariôt ñu mă prăk anŭn, ñu yua prăk rơnŭk rơnua hă. Ñu brơi glaĭ ƀing pô tha ngă yang. Bơnai tha ngă yang anŭn, arăng ƀu git mă. Arăng nao črâo anŭn ñu kiăng blơi gŏ lŏn. Arăng ƀu thâo tŭ yua. Git kâo kiăng laĭ anŭn lĕ. Tơdah ta lĕ, tơdah ta lĕ laih tơlơi plư. Tơlơi plư, 30 dơnia, hrup Yuđa Iskariôt anŭn lĕ. Ai ñu prăk ta ƀơ̆ng hơjăn ta đôč. Mông anai ta hmâo sang phrâo anai, mông anai ta đĭ xe anai, mông kĕt djŏp pơ ta rơnơ̆ng ta hmâo yơh. Biă dah lŏn čar ană čô čĕ rĭ ruai ta lĕ tơlơi plư arăng, ta jing hlŭn arăng yơh. Ha. Anai ƀu djơ̆ kâo blang, ƀu djơ̆ kâo tô, kâo kơnơ̆ng blang tui tơlơi hră Ơi Adai čih đôč. Laih anŭn Khua Yang Yêsu pơtă tăn kơ ding kơna ñu anŭn. Djơ̆ yơh biă. Ha, anŭn sa. Anŭn dơ̆ng ñu lĕ tơlơi plư ngă soh sat. Ñu abih bang tơlơi plư ngă soh sat kâo hmư̆ kơ ƀing phung ană plơi pla, arăng khăp hăng dăm dra pô plơi ta dih, pô čar ta pô dih, hăng dŏ pô čar Mi anai. Ơi ayŏng. Kâo khăp ih lah, khăp yơh, năng lah Facebook pơtăm ƀơi. Hiam yơh, ƀô̆ lah Facebook. Ñu ih khăp kâo, kâo khăp lah, kâo khăp lah, kâo khăp lah. Anai ih pơgêh prăk kơ kâo, hă, sĭt ih khăp kâo. Ƀơ lah ka ƀơ lĕ ka, ka ƀơ lĕ ka, hiăp tal sa ka, hiăp tal dua ka, hiăp tal kâo ka, hiăp tal pă ka. Anai kơ kơ brơi lah prăk yơh. Arăng kơna lĕ sang, kơna lĕ nŏ, kơna lĕ gĕt rŏng tuang, ih. Truh mông ñu pơčah gơ̆p ñu wai anŭn, anai kâo glaĭ lah dai, glaĭ kâo nao tŏ jum ih. Nao tŏ jum ñu anŭn, anŭn. Ƀing arăng brơi ană mon dra dra mơkăn nao tŏ jum ñu pơ Sài Gòn. Anŭn truh pô ñu khăp yang pioh lĕ pơ sang. Arăng lĕ pơ lĕ pô khăp kơ lĕ, ñu lĕ ñu dŏ pơ sang. Ñu dŏ mĕt sĕt. Ia hra hăng ană ƀơ̆ng ƀing ta. Sĭt ñu brơi lĕ yă ta ha, wa ñu thâo dŏ kơ anŭn, pô khăp ñu anŭn đuaĭ dŏp yơh. Djai. Ngă anai djai yơh ngă anai. Glaĭ pơ sang kơ năng anŭn. Hiư̆m pă kâo rup ih năm đĭ dŏ dra lĕ, kâo wơ̆t la lĕ dơ̆ng. Ui, rup ih năm đĭ hiam djŏ anai ôh, kâo wơ̆t la ih yơh anŭn anai. Hơget arăng blông, sang arăng hiam, anih arăng hiam, anŏ arăng hiam lĕ. Ñu ta, ta ră anai ƀu phara ôh ayŏng adơi. Lu kơnuk kơna arăng duah plư hơdrăng gơ̆p arăng, ôh, kâo brơi ih braih hă. Gơ̆ gĕ ƀu braih anŭn yơh. Ôh, kâo brơi ih prăk hă. Gơ̆ gĕ ih prăk anŭn yơh. Ôh, ih ngă tui anai, tui anai, kâo dim ih ngă mơ̆t ƀă, kâo dim ih ngă tơlơi hơgŏm, kâo dim djŏp mơta anŭn. Ta ngĭ ta hơ̆k dơ̆k, hơ̆k dơ̆k, lŏn ala ia juh ta dơ̆ dêh, ană čô čĭ ta win wô abih. Yơh. Bruă anai anŭn ayŏng adơi. Tơlơi Ơi Adai ñu blang lĕ, tơdah ta thâo răng lĕ. Ñu ta hmâo tơlơi dưi. Rup hăng kâo lĕ anŭn. Kâo phrâo hmư̆, ñu gao kơ 2 wơ̆t 7, 3 wơ̆t 7 anŭn. Lĕ dôm ƀing glĕ čơčang war anŭn, tuh hơ̆, tuh hăng, čah drah, tuh drah čah čar arăng pia. Pô anŭn lĕ hur har thâo khăp kơ lŏn ala, thâo khăp kơ ană čô, thâo khăp kơ ƀôn sang, thâo khăp kơ ană mơnuih tơdeh. Kiăng tơlơi hơdip đa, kiăng hmâo tơlơi drŏng čah, kiăng kơ hmâo tơlơi rơgơi. Ñu anŭn, 2 thŭn, 3 thŭn, 4 thŭn ñu ƀu năm krăng dah anŭn. Hiư̆m pă ta kiăng lĕ anŭn. Hmư̆ kơ kiăng Yuan dơ̆ng hmư̆ công an nao. Nao họp kơ ñu, ôh, gih ngă anŭn anai hŏ, gih ngă anŭn hŏ, ƀu djơ̆ mơ̆ krĭ gih ôh. Pô anai iâu gih, pô anai iâu gih, pô gih iâu gih. Gih ngă hră tố cáo ơi yơh. Ƀơi. Ƀơi ta lĕ. Dŏ čang ană anŭn, giŏng pơ anai. Taih dŏng ta, ruă pơ anai. Ƀlĭ ih, ƀlĭ ñă, giŏng pơ anai. Dŏ dêh dơ̆ng năng ơ, arăng nao plư ta, ăt dŏ lĭ kơ arăng tăk. Anŭn yơh. Giŏng ta lĕ giŏng yang anŭn hơget ñă dơ̆ng lĕ. Kâo yơh, kâo yơh, kâo yơh anai anăt, anăt, anăt. Bruă anai brơi abih bang ƀing ta răng. Tơdah abih bang ta ƀu thâo răng, wơ̆t kơ kâo, wơ̆t kơ abih bang djuai ana ƀu thâo răng ôh bruă anai lĕ. Sa lŏn čar ta ngă. Dua dơ̆ng lĕ bơngăt ta, tơdah ta djai ăt ƀu dưi klaih li. Klâo dơ̆ng lĕ djuai ana ta črăng mlŭk, arăng tĭ juă kơ ta nanao. Tơdah ta ƀu thâo răng ta plư. Djơ̆ mơ̆ kơ lĕ anai nă. Djơ̆ yơh. Djơ̆ yơh. Djơ̆ lĕ kâo lĕ anai nă. Boh hiăp Ơi Adai lĕ anai. Djơ̆ mơ̆n ai ñu. Bơ anai ñu lĕ anŭn nă. Samơ̆ bruă anai ñu či hmâo tơlơi răm rai, răm ƀăm kơ pô ngă tơlơi plư anŭn đôč jơlan sa ñu čih tui anŭn. Ơ ayŏng adơi, ơ ană plơi pla, ơ dŏ čang mơnă giŏng lĕ, ơ găn dưi lĕ, pơ anăp anai brơi ta răng. Tơdah lĕ ta nao djơ̆ hloh, ta mơdŭn glaĭ, pơkra glaĭ. Tơdah ta huĭ djai, ta lĕ amăng tơlơi soh, arăng lĕ djai yơh. Ta lĕ amăng tơlơi plư, arăng lĕ răm yơh. Hră Ơi Adai čih. Ƀu djơ̆ kơ lĕ ôh, ayŏng adơi. Tơdah ta lĕ djơ̆ soh, boh djơ̆ sat, mŭt djơ̆ hluh ƀơi anŭn, brơi ta hơdŭn glaĭ, dŭn glaĭ, pŏk glaĭ ƀing ta, ƀing ta pơdơr glaĭ. Anăm lĕ nanao, nanao dơ̆ng ta. Nao ta nao kơ jơlan mrô 2 anai dơ̆ng. Ñu laĭ Khua Yang laĭ hăng kơ pô bruă plư anŭn. Hiư̆m pă Khua Yang laĭ kơ ñu pô, pô mă bruă plư, ñu laĭ hiam hloh pô hlơi plư kă kuai ačhung kơtraŏ kar boh mơtâo gơ̆m pô ñu djai či. Ñu pran jua, kâo pran jua abih bang ta hiăp plư arăng anŭn. Yêsu Khua Yang Yêsu pô mơnam ñu laĭ. Hlơi pô ñu hiăp plư arăng ngă soh sat anŭn lĕ. Mă čhung kă trŏ kar boh mơtâo gơ̆m pô ñu djai či. Ai ñu ruă pran jua ƀơi anŭn. Brơi ta thâo lăng anŭn. Brơi ta kơčiăm bruă anai. Tơdah ta khăp kơ ƀôn sang, khăp kơ hmua adai kơ ta, khăp kơ lŏn ala ia juh kơ ta, Anăm lĕ ôh čar mơdrŏng, anăm lĕ ôh čar drŏng. Biă mơ̆ng kơ ta mlŭk anai yơh ta hĭn hŏt. Arăng tĭ juă ta nanao. Tui anăn tơlơi đaŏ đôč. Đaŏ ƀu thâo găn glung ôh, huĭ kơ djai anŭn, nao tơlơi djai dơ̆ng yơh. Djơ̆ laih lĕ wa. Khua Yang Yêsu Krist, pô laĭ kơ pô plư arăng anŭn. Kâo kiăng blang tơlơi čun mơ̆ng tơ anai biă. Ai ñu ƀôn sang, ñu dŏ huĭ kơ Việt Minh, phung Yuan taih ta đôč lĕ ruă. Bơ tơdah lĕ ta kŏ mơjing thâo kar hăng hră Ơi Adai čih anai anŭn, ai ñu Ơi Adai čang djru ta anŭn. Hlơi pô ñu dŏ ngă sa čô sat anŭn. Ai ñu dŏ kơnuk mô, kơnuk kơna pô ta anŭn, ƀu hmâo taih juă hrup kơ Yuan ôh. Djơ̆ laih wa. Ai ñu hlâo đe ta mlâo ta pô kơ ñu ta pô ngă răm ta pô đôč. Djơ̆ yơh. Abih bang kơ bruă ta hmư̆ hmư̆ laih. Nô, pơp čơnăn yơh, tơlơi kơ blang amăng tơlơi hră Ơi Adai ñu kiăng kơ ta dŏ răng. Bơ kơ lĕ kơ dơ̆ng mơ̆ng thŭn 2001 truh 2004 anŭn lĕ. Ƀu djơ̆ lĕ kơnơ̆ng thŭn anŭn ôh, mơ̆ng blung hlâo lĕ dơ̆ng mơ̆ng krŭ ƀar čơrka dih. Wơ̆t hăng kâo pô. Dŏ kơ glai klô gir ƀơ̆ng ning, gir ƀơ̆ng bui, gir eng kiă mơnah kiă taih kŏ djŏp tar anŭn. Laih anŭn truh kơ đuaĭ nao pơ Đêk Thái Lan mơ̆n. Mĭn dah arăng nao mă kơ ñu truh đuaĭ rai pơ čar Mi, nao pĕ kông đại tá, thủ tướng, đại tướng, djŏp mơta anŭn, ră anai lĕ abih amăng tơlơi plư. Yua dah tui anŭn yơh kâo dŏ ƀuh kơ ană Jrai ƀe ta, ană čư̆ čhiăng kơ ta, ană Đêga kơ ta ngă krŭ. Ka ƀu thâo thâo tĭng yơh. Tui anŭn, hră Ơi Adai ñu čih, lĕ tui anai ƀu djơ̆ kơnơ̆ng hră Luk anai ôh. Hmâo mơ̆n hră Mathiơ črăn 14, jơlan 6 truh kơ jơlan 21, truh kơ jơlan 22 hmâo mơ̆n. Bơ ta năng năng hră Markôs, jơlan 9 truh kơ 42. Yua dah tơlơi anŭn yơh kâo dŏ ƀuh kơ abih bang bruă ta anai ngă anai lĕ. Sa, ka ƀu hmâo tơlơi sĭt. Dua, ta lĕ tơlơi plư arăng. Klâo, arăng ƀuh yơh tơlơi mĭn ƀing ta, arăng đo lăng mĕt ta. Arăng ƀu huĭ ta ôh. Yua tơlơi kơ lĕ, kơ lĕ tui anŭn lĕ. Ta dŏ hĭ pham đơi. Ta dŏ kluh đơi. Ta ngă hơjăn păn ta. Ƀu hmâo pô anai, ƀu hmâo pô adih. Pran jua ta lĕ Ơi Adai, ta kăn hmâo Ơi Adai ta ngă. Kâo čang hiăp klă ta tui anŭn. Nik nak dŏ pơ čar Mi anai yơh. Mơ̆ng bah ta lĕ hmâo čar, mơ̆ng bah ta lĕ hmâo ƀôn sang, mơ̆ng bah ta lĕ pap khăp, biă dah tơlơi gum guôp ta ƀu hmâo. Hrup hăng hră Ơi Adai lĕ. Tơlơi gum guôp ta ƀu hmâo. Amĭ ñu gum guôp amĭ ñu, ană ñu gum guôp ană ñu, ama ñu gum guôp ană ñu, pơ prăk kăk ta tơ̆ng đuaĭ ran lăm bruă anŭn ƀu hmâo ôh. Amĭ ñu gum guôp amĭ ñu, ană ñu. Anai ta lĕ khuyết điểm mơ̆ng tơlơi đaŏ ƀing ta lĕ kơƀah. Sa kơƀah, dua ta ƀu thâo, klâo lĕ ta ƀu čang ngă. Bruă anŭn ta čreng răm rai ngă lŏn čar. Ngĭ ta lĕ tơlơi plư arăng. Tui anŭn yơh kâo bơni čăk kơ Ơi Adai. Brơi ta kơsem glaĭ. Mơ̆ng hră Ơi Adai čih anai lĕ. Ƀu djơ̆ lĕ kâo hiăp ôh, kâo kơnơ̆ng ră ruai glaĭ tơlơi Ơi Adai čih đôč, hră Luk anai čih đôč. Kâo laĭ glaĭ tơ̆ng mơ̆ng hră Mathiơ hmâo mơ̆n, hră Markôs hmâo mơ̆n. Tơdah ta kiăng hmâo mông ih năng glaĭ. Bruă anai, ană Jrai ƀe ta hmâo sĭt. Tui anŭn yơh ayŏng adơi. Lu ană mơnuih ayŏng adơi ta kơƀah. Arăng lĕ anŭn duah tơlơi hơdip, arăng lĕ anŭn duah tơlơi hơdip, arăng lĕ anŭn duah tơlơi hơdip. Nao kuĭ kung djai ta pô đôč. Tui anŭn yơh, kâo bơni kơ Ơi Adai, rơkâo kơ jih jang dŏ hmư̆ soh drơi mă, soh drơi lui, djơ̆ drơi mă, yă drơi gir. Ôkê. Kâo alum kâo ƀuh kâo abih bang ƀing ta dŏ hmư̆. Kâo jih dŏ.